Hi po. Yan. Dali na mag-agum. Mag-agum. Alat. 1, 2, 3, smile. Ikaw po. Yun, love team. Ako man, Reg. Tabi. Thank you, Reg. Ika naman. Ika naman.
Diyos marahay na hapon po mga tugang. Maluhod po ang gabos para sa pagpamibi kan Oratio Imperata. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Pamibi para sa katuninungan sa kinaban. Mahihirakon asin maugayon na Ama, dai ka masasabotan ni insisay man, nagsasabwag nin iriwal, dai pwedeng mag-ako sa imo ang si isay man na namumuot sa byolensya. Bantay kami sa samong makatawong kamugtakan na binabalo nin mga mabangis na kahurasaan, byolensya asin kagadanan. Rangaha an sa imong kaakian, asin buksan an sa mong mga puso sa paglaom. Tanganing sa giraray, mamidbidan an mga aldaw nin seguridad asin katuninungan. Lugod pa man si Santa Maria, ina nin kaligtasan asin reyna nin katuninungan. Tabangan ang gabos na nagkakapot nin mga armas na nakakagadan asin nakakalupog. Butasan na ang saindang mga amunisyon, ang mga nagwawasiwas nin kapangyarihan sa katawuhan, na sunodon ang lay kan banwaan, asin galangan ang kabanalan nin buhay. Surugon asin paglingkudan ang kagabsan kan mga pinapaniwalaan nin mga armas, maging responsable asin galangan ang diretsyo kan gabos na tawo, na makuaan ranga asin kusog kan mga naghihingoha para sa katuninungan, sa tabang kan sa iyang pangataman asin pagantabay, siring man na anlambang saro sa to, magpuon ng gad asin dayupot na maglakaw, sa dala nin tunay na hustisya, pagkaherak asin katuninungan. Kagurangnan, matapos na lugod ang pagbulos nin dugo, kan sa imong banwaan, inigabos sinahagad mi, sa ngaran ni Jesucristo, ang prinsipe nin katuninungan. Amen. Matindog po para sa Regina Celli. Queen of Heaven, rejoice, Alleluia. For he whom you merited to bear, Alleluia, has risen as he said, Alleluia. Pray for us to God, Alleluia. Rejoice and be glad, O Virgin Mary, Alleluia. For the Lord is truly risen, Alleluia. Alleluia. Let us pray. O God, who by the resurrection of your Son, our Lord Jesus Christ, granted joy to the whole world, grant, we beseech you, that through the intercession of the Virgin Mary, his mother, we may enjoy the happiness of eternal life, through the same Christ our Lord. Amen. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po ang gabos. Sa liwat Diyos marhay na hapon po mga tugang, ngunyan po Domingo kan Paskwa, kan pagkabuhay liwat. Isabay man po niyato sa misang ini ang mga minasunod na intensyon. Mga pasasalamat dulot kan mga minasunod, Esmundo family, Maria Cristita B. Orchola and family, MYNKI, for Bustamante family, dulot ni Joanne. Mga pasasalamat dulot kan mga minasunod, Kathleen Cornelio and family, Mr. and Mrs. Donier Altavano, Diato family, Asinrelucio family. Mga espesyal na intensyon, dulot kan mga minasunod, Cyril and Shaila Mendez, for healing and fast recovery of Joshua Che. Dulot ni Angie Serapio, to pass the March 2026 CELE, dulot ni Joanna and Precious. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, sa kalag ni Marlo, dulot ni Eden Lanuza and family, Loreto asin Bernardo, dulot kan Salamenio family, Zoila, Antonio, Angel, Francisco, Purificacion asin All Souls, dulot ni Maria Cristita B. Orchola and family, Emma, dulot kan Calios Lovendino family, Jeffrey Ivan, dulot kan Diato family, All Souls,
asin sa kalag ni Roger Sr. dulot kan Relucio family. Sa liwat Diyos marahay na banggi po sa inyong mga tugang, matindog po ang gabos, asin awiton nga to an awit sa pagpuon. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. An grasya ni Yesu Kristong kagurang nanta, an pagkamuot kan Dios, asin an pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indugabos. Sinsya sa imong espiritu. Inawit ta, dakulang biyaya na pangako niya, nagsirang na. An pangakong ini, iyo an buhay na daing kasagkoran. Kan mga nakaaging aldaw sa laog kan Semana Santa, pigselebrar ta ang nagkapirang momento, mahahalagang momento sa buhay ni Jesus. An sa iyang pagtios, asin pagkagadan. Ngunya na aldaw, Domingo nin pagkabuhay liwat, ginigirumdum na si Jesus, danay na buhay. Punantaan sa tong selebrasyon, ako untaan sa tong mga kasalan, nagsasarig na ang Diyos na buhay, Diyos na mahihirakon. Sarabay kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indong mga tugang, na nagkasala ako ni makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako, kaya nangangadji ako ki Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa indong mga tugang, na ako'y pabibi sa kagurangnan tang Diyos. Mahirak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen.
pano kan kaugmahan kan Paskwa, awiton ta, Gloria in excelsis Deo. Mamibi kita. O Diyos, nangunyan na aldaw, huli kan bugtong mong aki, sa pagdaog kan kagadanan, binuksan mo para sa mo, an pintuan, pasiring sa buhay na daing kasagkoran. Tawan sa mo, namimibi kami, na kaming naguutob kan mga solemnidad, kan pagkabuhay liwat kan kagurangnan. Magbangon sa liwanag nin buhay, huli kan pagbabago, nagibo kan sa imong Espiritu. Huli ki Yesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, nakaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo. Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. An liturhiya kan tataramon. An babasahon, nagpapahayag kan pagrukyaw kan suanoy na simbahan, kan marhay na bareta ning pagkabuhay liwat ni Jesus. An enot na babasahon. Pagbasa sa gibo kan mga apostoles.
Si Pedro, pagbukakan nguso, nagsabi, "Sa totoo, nasasabutan ko na mayo nin pinapalain ang Diyos. Aram nindo ang nangyayari sa bilog na Hodea, poon sa Galilea, pakatapos kan bunyag na ihinarubay ni Juan. Si Jesus na taga Nazareth, kung paano siya linahidan kan Diyos, kan Espiritu Santo asin kapangyarihan, naglibot siya sa karahayan an ginigibo, asin pinapaumayan ang gabos na dinadaog kan Diablo. Huli taan Diyos, kaiba niya. Mga saksi kami kan gabos na ginibo niya sa runa kan mga Hudiyo, asin sa Jerusalem. Ginadaninda siya na binitay sa kahoy. Siya binangon kan Diyos sa ikatulong aldaw, asin itinugot na siya mahiling, bako kan bilog na banwaan, kundi kan mga saksi, na kan enot pa pinili kan Diyos. Kami na nakikakan asin nakiinom sa iya, pakatapos mabuhay siya liwat, hali sa mga gadan. Tinugon niya kaming magharubay sa banwaan, asin magsaksi, na iyo ini an itinakda kan Diyos, na maging hukom kan mga buhay asin mga gadan. Sa iya ang gabos na propeta nagsasaksi, na makakamtan kang gabos na nagtutubod sa iya, an kapatawadanin kasaalan, huli kan sa iyang ngaran. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Inialala, nag-iibukan
Daita dapat pagtugutan an karatan na iyo an maghade sa to. An dapat na maging makusog sa satuyang puso, iyo an grasya ni Jesus na naglilinig kan satuyang puso. An ikaduwang babasahon. Pagbasa sa inot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korento. Mga tugang, dainindo aram na andikit na libadora, naglilibadora kan bilog na tapay. Halia andaan at libadora, tanganing magi kamong tapay. Tamayo man talaga kamo nin libadora. Taan sa tong Pasko, isinakripisyo na si Kristo. Kaya magpiesta kita, bako sa lumang libadora, ni sa libadora ning karatan o kamalasan, kundi sa mayong libadorang tinapay, ning kadalisayan, asin katotoohan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. An pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Magdulot nin pag-umaw, mga Kristiyano, sa biktima kan Paskwa. An mga karnero, tinubos kan kordero. An buhay asinan kagadanan, nagpasuhay sa makangalas na ralaban. Nagadan, an kagurangnan nin buhay, naghahade nin buhay. Isabi mo sa mo, O Maria, ano ang nahiling mo sa dalan? Ang lulubngan ni Kristong nabuhay, nahiling ko, ang kamurawayan kan nabuhay liwat. Mga saksing angheles, panyo asing gubing, si Kristo sa kung paglaom, nagbangon, sa Galilea maiinot sa Indo. Aram mi na si Kristo sa mga gadan nagbangon ng gad, hadeng ng gana sa mo maherak ka. Amen. Alleluia. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imo Espiritu. pagrukyaw kan banal na ebanghelyo, sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kakurangan. Inot na aldaw kan simana, agang amay, madurodiklum pa. Si Maria Magdalena nagpalulubngan, asin nahiling na ang gapo, hinali na sa lulubngan. Kaya, duminalagan siya, asin nagpasiring ki Simon Pedro, saka pasiring sa saro pang disipulo, idtong padangat ni Jesus. Nagsabi si Maria sa inda, kinuaninda ang kagurangnan sa lulubngan, asin da imiaram kung sain siya ibinugtak. Nagluwas si Pedro, asin ang saro pang disipulo, dangan nagpasiring sa lulubngan. Sabay na nagdadalagan ang duwa, alagad itong saro na disipulo, mas marikas magdalagan kisa ki Pedro, na inot, asin enot na uminabot sa lulubngan. Pagduko sa pagsirip, nahiling niya, nakalatag ang mga lino, alagad da isya luminaog. Uminabot man si Simon Pedro na nagsusunod sa iya, luminaog sa lulubngan, asin natanaw ang mga lino nakalatag, asin ang panyo nasa ibabaw,
kan payo, dai nakalaag, kaiba kan mga lino, kundi nakasuhay, nakalukot sa sarong lugar. Dangan, naglaog ang saro pang disipulo, an enot na nag-abot duman sa lulubngan. Nahiling, asin, nagtubod. Tadai paninda nasasabutan an kasuratan, na kaipuhan mabuhay siya, hali sa mga gadan. Marhay na bareta, kan kagurang na. Pagumaw sa imo, Kristo. Happy Easter po. I-greet na po ang kada saro nin Happy Easter. You know, this Sunday is the most important of all Sundays. Kadaklan na beses, iniisip ta na ang pinakamahalagang aldaw sa simbahan is Christmas Day. Paano ang simbahan pag Christmas? But it's not the most important day. Takun an mahal na Diyos, nagin aki, dangan iyo sanayanan pigselebrar ta, aki, mayo pong kahamanan kan misyon. An aking ini, kaipuhan magdakula, malingkod, matukdo, magibunin mga milagro, dangan matios para sa to, magagadan, asin mabubuhay liwat. That last part is the most important part. Takun si Jesus, nagtios, dangan nagadan, tapos na sa kagadanan, anong pinagkaiba niya sa satuya? Anong pinagkaiba kan sarong kagurangnan na magagadan sa mga bayani na nagibo man nin karahayan dangan nagadan? Parehas man sa napalan, magagadan. Umuruli na po kita, tawara pong halaga ang siring na relihiyon o pagtubod. A religion that simply ends with death cannot save. But Jesus did not end with death. He rose from death. This is the foundation of the Catholic faith. Iyo ini an patugmadan kan sa tuyang pagtubod, kaya ini an aldaw na dai kita dapat mag-absent sa simbahan. Iyo ini an aldaw na dapat pano kuta na ang simbahan. Bako lang pag Christmas. Kaya salamat po, tayaon kamo digdi. Salamat ta pinasabungan kamo na magpasimbahan. Salamat sa nagdut-dut sa imo, nagguyod sa imo, manamasimba kita. Today is the most important Sunday. This resurrection is the foundation of our faith, because if he simply remained in the tomb, then sin and death still have the final word. But the early Christians were eyewitnesses to an empty tomb, and not just an empty tomb. The cloths that wrapped Jesus were folded. Nagbangon sugadan, tinanggal so nagpapatos sa iya, nagtipig. Banal po ang pagtipig, kaya magtagatipig po. Dangan ilinaag sa sarong gilid. And apart from that, nasabatan pa kan mga disipulos ang Kristong nabuhay liwat. They saw with their own two eyes. And Thomas later, we will read about the gospel that he touches the wounds of Jesus. He is alive. Our God is a living God. We don't worship wooden images. We don't worship stone images. Our God is a living God. And this God is a life-giving God. Iyo po ini ang pigsiselebrar ta ngunya na aldaw. Ining Diyos na buhay, na nagadan, na buhay liwat. Asinan pangako niya, iyo ini. Na ansisay man na magsunod sa aki niya, si Yesu Kristo, whoever follows Jesus will receive the same gift, that you don't simply die, but rise again to new life. Iyo po yan ang sinasabi kan mga philosopher. Philosophers would say that if you truly love somebody, you will say,
I don't want you to die. Namumutanta ka, kaya habuta kang magadan. The Catholic faith is firmly founded on scholastic philosophy. Kaya ang Katolikong pagtubod nagsasabi, dai ka magagadan, your life doesn't simply end at death. There is so much more beyond death. Iyo ini ang pangako ni Jesus, that just as He died and rose again to new life, we too, who follow Him, will rise again to new life. Father, question, how can we avail of that? Paano po mag-avail, Father? Muyami po kaiyan. We want life after death. Ansimbag, bunyag. Kansadit pa kita, our parents, si mama, si papa, mga ninong-ninang tang pinili ninda, binitbit kita pa simbahan. Sa paglaom na anaki ninda, da isa na basta magagadan sa pagtapos kan buhay. This is the beautiful hope of baptism. Let me bring my child to the church so that my child doesn't simply die. My hope is in Jesus, that my child will live eternally. Pero aminin natin, hindi naman yan ang naiisip natin pag nagpapabinyag. Ano po? Pag mapabunyag, ang iniisip ta, so catering, ano daw babaduon ni baby, kompleto na ba, so ninong-ninang, dapat pagkatapos kan bunyag, mainot kong maidalagan ng aki ko duman, ta, pagabot sa pintuan, ining maswerteng aki. Okay man po, ang mga preparasyon na iyan, bako po yan maraot, but we hope that we have a solid understanding of why we have our children baptized. Dahil, mantang salit pasinda, kita na mga adult, nagtutubod, na iyo ini ang maninigong pagtubod na ipamana sa satuyang aki. We believe firmly that this faith saves. And so we bring our children, as small as they are, to the church. Tanda po ba nindo kung kasuarin ka mo binunyagan, your baptismal date, assignment. Pag uli po sa harong, pakihanap ang baptismal certificate. Memorize it by heart. On your biological birthday, you were born, but on your baptismal date, you were reborn as a Christian. Celebrate it. Come to church on your baptismal anniversary. Receive communion. Dahil kan binunyagan po kita, nagikitang aki kan Diyos, tugang ni Heso Kristo. Asin kung tugang kita ni Heso Kristo, arog niya man kita. His life becomes our life. If Jesus is heir to heaven, tagapagmana kan langit, kita man po, co-heirs of heaven. But sabihon, pag nagadan kita, kita man mabangon liwat siring ki Jesus. This is our firm faith that our life does not simply end with death. Kaya nga ni, ngunya na aldaw, this Easter Sunday, we have a wonderful celebration. The liturgy gives us rich symbolisms. Let's focus on just 3. The first symbolism is that after this preaching, this sermon, we will all stand and we will renew our baptismal promises. When, Father, did we make our first promises? You made them at baptism. Your parents and godparents did them on your behalf. Ngunyan darakula na po kita. Kita na ang ma-renew kan sa tuyang pangako. Later, we will say that we renounce evil, we renounce Satan, and we will profess our Catholic faith. First symbol. The second symbol is that we will be sprinkled with holy water. Last night, there was a vigil here, and we blessed new baptismal water. Later, I will sprinkle you with them. Make the sign of the cross when you are sprinkled with baptismal water, because just as you were baptized and were traced the cross on your forehead by your parents and godparents, so you will do the same tonight. But now it's you. Ika na ang mapangurus sa sadiri mo, agadon ko ang tabang kanduwatang
lay minister Ansaro, first Sunday niya na mag-serve. Welcome po. And we will be sprinkled with holy water to remind us that when we were baptized, water was also washed over our heads as a symbol that original sin which we have inherited from Adam and Eve are washed away. Sa pagwirik pamibion, kagurangnan, hugasi ako kan sa kuyang mga kasalan, hugasi ako kan sa kong karatan, tabangi akong magbagong buhay. So the first symbol is the renewal. The second symbol is the water. The third symbol is this. What is this big candle doing here? Last night in the Paschal Vigil, we blessed new fire. And we gathered the fire and put it here on this big candle. We have a name for it. We call this Paschal candle. Pasqua, means the suffering, death, and resurrection of Jesus. This reminds us that Jesus is light. And so you will see this big candle, which we call in Espanol and Bicol, Cirio Pascual. You will see this in the next 50 days until Pentecost, to signify that we are within the Easter season. But assignment number 2, the next time you are invited to join a baptism, pag may mapabunyag giraray, hanapon ang kandilang ini. Assignment number 3, pag in-invite ka pong mag-atindir nin lubong, hanapon giraray ang kandilang ini. You will find this beside the baptismal font, and you will find this beside the coffin of our beloved Christians. But why? Why display this? To remind us that Christ, who is light, is present from womb to tomb. Day kita pinapabayaan kan mahal na Diyos. Puun pagkaaki, sagkod magadan, inaantabayan kita. Day kita pinapabayaan. Dahil ang tagapagmana, day pinapabayaan kan mapamana. If we are children of God, if we are co-heirs, natatapabayaan kita. And this is the beautiful faith that we profess tonight. We gather the graces of the resurrection. We want to be renewed in our baptismal promises. Kung dinaog kan kagurangnan an kagadanan, may dignidad ako bilang aki kan Diyos. Dahil pwedeng ang pagkabuhay ko, mas hababa kaysa sa dignidad na iyan. Kaya, igalang mo ang sadiri mo. Igalang ang ngaran, igalang ang pagkatawo, igalang ang hawak. At amano ng sadiri, igalang ang kapwa Kristiyano. Our dignity is our children of God the Father. We are co-heirs of heaven. Hinguwahon tapo lugod na ining misteryo kan pagkabuhay liwat. Pakusugon kita, tawan kita pirmi nin bagong paglaom. Let us rise now. Panibaguhon tangon yan ang satuyang mga pangako sa bunyag. An isisimbag po, makusog, masimbag po kamo, opo, isinisikwal ko. Mga tugang, isinisikwal nindo si Satanas, Opo, isinisikwal ko. pati gabus niyang mga gibo, Opo, isinisikwal ko. asinan gabus niyang mga padaya, Opo, isinisikwal ko. ngunyan ipahayag taan sa tong katolikong pagtubod. Sa makusog na tingog sasabihon ta, opo, nagtutubod ako. Nagtutubod ka sa Diyos amang makakamhan na iyo ang kaglalang kan langit asin daga. Opo, nagtutubod ako. Nagtutubod ka na si Yeso Kristo bugtong naaki kan Diyos kagurang nanta namundag ki Birhen Maria nagtios nagadan ilinubong nabuhay liwat ngunya nagtutukaw sa tuo kan Ama nagtutubod ka kaini. Opo, nagtutubod ako. An Espiritu Santo ikatulong persona kan saro sa ng Diyos. An satong simbahan saro banal katoliko apostoliko. Nagpapahayag kita nin pagtubod sa parapakinabang nin santos, sa kapatawadan nin kasaklan, sa pagkabuhay liwat nin laman, asin sa buhay na daing kasagkoran, nagtutubod po kamo kan mga ini.
Opo, nagtutubod ako. Asin ang Dios na makakamhan, Ama ni Jesukristong kagurangnan, na nagtao sa to ning bagong buhay sa tubig asin espiritu, asin nagtao kan kapatawadan nin kasaklan. At amanon kamo kan sa iyang grasya, ki Jesucristo sa tung kagurangnan, sagkod sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Salamat sa Dios na nagtugot sa to na magpanibago kan mga pangako sa bunyag. Ngunyan tipunon tapuan sa tong mga pamibi bilang magturugang, sabihon ta, kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan ka Diyos, mabaago ki Kristong nabuhay liwat, asin magdarakan bareta ning paglaom, asin pagkamuot sa bilog na kinaban. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang mga baagong binunyagan magtalubo sa pagkamuot, asin sa liwanag ni Kristo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang satuyang komunidad, makamate kan kagayagayahan, kan pagkabuhay liwat sa kaugmahan, na sa tong ihinihira sa kapwa. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang mga naghihelang, asin mga naghihingagdan, magdanay na bukas sa nakakaumay na buhay ni Kristo, na may kapangyarihan na magranga sa inda. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang mga nagagadan pasana, asin ang gabos sa mga gadan, magkamit kan katuninungan asin kaugmahan sagkod paman sa presensya ni Kristong nabuhay liwat. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Sa silensyo, girumdumon ang mga parte kan sa imong buhay na madiklom. Imbitaran si Kristong liwanag na paliwanagan ang mga parteng ini kan sa imong buhay. Langit nun na Ama, hinanyugaan mga pamibi na dinudulot mi sa imo sa dusay na pagkabuhay asin dalisay na buot. Pakusugaan sa mong pagtubod sa pagkabuhay liwat kan sa imong aki. Tanganing, ang kaugmahan kan Paskwa, magdanay sa mo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Aku
Magpamibi ka mo mga tugang tanganing ining sa tuyang atang, hakuon man lugod kan Dios amang makakamhan. Akoon man lugod kan kagurangnan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, nagrurukyaw sa mga kaugmahan kan Paskwa, nagdudulot kami kaining mga sakripisyo, nahuli ka ini an sa imong simbahan, makangangalas na namumundag liwat, asin pinapakakan. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu, iitaas ang mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan sa ipagrukyaw ka kagurangnan sa gabos na panahon, hata ngani, mas mamuraway na iharubay, urog ng gayo sa aldaw na ini, na si Kristo sa mong Paskwa, idinulot na sakripisyo. Tas yang gayo, ang tunay na kordero, na nagpara kan mga kasalan kan kinaban. Sa pagkagadan, rinumpag niya ang samong kagadanan. Asin sa pagkabuhay liwat, ibinalik niya ang buhay. Kaya, sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa, naguugmaan gabos sa bilog na kinaban, patingani ang langit nun na bertudes as in angeles na potestades, nag-aawit kan imno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nag-aawit. Kagurangnan, ika ng God ang banal, hasinan gabos na linalang na inaataman mo, maninigong naguumaw sa imo. Huli ta sa imong aki, sa mong kagurangnan Heso Kristo, sa bagsik asin kusog kan Espiritu Santo, binubuhay asin pinapabanal mo ang gabos. Asin da ika nag-uuntok sa pagtipon kan banwaan para sa imo, tanganing puon pagsirang, sagkod pagsulnop kan aldaw, malinig na atang ikadulot sa imong ngaran. Kaya kagurangnan, kami nakikimahirak na nag-aarang sa imo, na ining mga atang na dinarami sa imo tanganing mabindisyonan, papagkanigo ang pabanalon kan iyo man sanang Espiritu Santo, tanganing maging hawak asin dugo kan sa imong aki, sa mong kagurangnan Heso Kristo, sa iyang pagbuot, siniselebrar mi ining mga misteryo. Takan banggi na siya pinasaluiban, nagkuasyanin tinapay, asin pagpasalamat sa imo, nagbindisyon, binaak, tinao sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak, na idodolot para sa Indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya kan kalis, asin pagpasalamat sa imo, nagbindisyon, tinao sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo,
Kanba ko asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sa sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kagurangnan, kaming nagrurumdum kan nakakaligtas na pasyon kan sa imong aki, asin kan makangangalas na pagkabuhay liwat, patin pagsakat niya sa langit, siring man kaming nagahalat kan sa iyang ikaduwang pagdatong, nagpapasalamat na nagdudulot sa imo, kaining buhay asin banal na sakripisyo. Lilingya na mimibi kami, handulot kan sa imong simbahan, asin sa pagmidbid mo kan ostya, na sa pagsakripisyo kaiyan, minawot mong maulian buot, itugot mo na kaming binabago kan hawak asin dugo kan sa imong aki sa mong kagurangnan Hesukristo, pano kan sa iyang Espiritu Santo, maabtan man lugod na sarong hawak asin sarong Espiritu ki Kristo. Gibuhon niya lugod kaming daing sagkod na dulot sa imo, tanganing kaiba kan sa imong mga pinili, makamtan mi an pamana. Enot, kaiba an urog kapalad na Birhen Maria, ina kan Dios. Kaiba kan sa imong santos apostoles, asin mamuraway na martires, si San Judas Tadeo sa mong namumutan, patin gabos na santos, sa danay nindang pagsurog sa atubang mo, nagsasarig kaming matabangan. Ining ostya, kan sa mong pakipag-ulian namimibi kami kagurangnan, makapauswag man lugod kan katuninongan asin kaligtasan sa bilog na kinaban, an sa imong simbahan na nagbabaklay sa daga, papagkanigo ang magsarig sa pagtubudasin pagkamuot. Kaiba kan sa imong surugoon sa mong papa si Leon, kan sa mong obispo si Joel, kaibaan gabos na obispo, asin gabos na klero, asin gabos na bilog na banwaan na tinipon mo. Lilingya, namimibi kami, kaugayi ang panuga kaining pamilya na binuot mong makiatubang sa imo. Maugayon na ama, kahiraking pagsaroa sa imo, ang gabus mong aki, sa inman sindan na kawarak, ang mga tugang niya mong gadan, asin ang gabus na nagpagayagaya sa imo, na nagtalikod na sa panahon na ini, mabuot mong akuon, dyan sa imong kahadean, naglalaom kaming makakaduman, tanganing sarabay kaming mapano, sagkod paman, kan sa imong kamurawayan, huli ki Kristo sa mong kagurangnan, sa paagi niya, iwinawaras mo ang gabus na karahayan sa kinakban. Huli sa iya, asin ka iban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Naghihinguwa na arugon si Jesus, pamibi unta ang pamibi na itinugon niya.
Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamo, an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigoan na kami mapatuninong asin magkaburunyog, susug sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, mapasaindo gabos. Asin sa imong espiritu. Nakangirit dahil maugma ang Paskwa, magpatinaraohan po kita nin katuninongan. Peace be with you. Happy Easter po. Uya ang nabuhay liwat. Uya ang kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdagos sa kuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, maumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo.
asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Maluhod po ang gabos. Pamibi sa Jubileo kan Diocese kan Legazpi. Mamumuton Ama, minadulo kami sa imo sa pagpapasalamat sa 75 taon nin sa mong pagiging diocese. Biniyayaan mo kami, kaining komunidad nin pagtubod, tukdoy kaming maging simbahan na sinodal, asin gibuha kaming mga saksi kan kaugmahan kan Ebanghelyo. Inaantabayan mo kami, kaidto ngunyan asin sagkod paman. Pataluboa kami sa pagtubod, papagdanaya sa paglaom, asin pakusuga sa pagkamuot sa imo, asin sa kapwa. Sinusugo mo kami sa padagos na pagmisyon, palaada ang puso mi na maginsiring sa puso mo. Tanganing magi kaming padi, propeta, asin hade para sa banwaan mo.
huli ki Jesucristo, kagurangnan niya mo. Amen. Nuestra Señora de Salvación, San Gregorio Magno, San Judas Tadeo, Mami, bi kita. O Diyos, hilingaan sa imong simbahan, sa danay asin banal na karahayan, tanganing binago kan misteryo Pascual, makaabot siya sa kamurawayan, nin pagkabuhay liwat. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Matukaw po para sa mga nagkapirang paisi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pro seminaryo. Anatipon niya tong kolekta sa mga misa kay nakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot po sa 43,958 pesos and 5 centavos. Ang naambag niya to sa siring na oras na misa, nag-abot po sa 4,194 pesos and 45 centavos. Ang second collection, nag-abot man po sa 7,769 pesos and 30 centavos para po ini sa Alay Kapwa Sunday. Siring man sa Abril 6 sa Good 8, aldaw nin Lunes sa Good Miyerkules, magkakaigwa po nin Trido o Masses for the Dead o Responso sa oras na alas 6:45 sa pagkaaga. Pakisurat na lang po sa libro o sobre na yaon sa may parish office ang mga pangaranin kalag na buot niya tong girumdumon. Ang katiwala 1008 magkakaigwa nin fundraising activity na may tema Sayaw nin Pagrukyaw, Kudal-Kudal sa Veritas sa Abril 11 sa oras na alas 6 sa pagkabanggi. Ang proceeds kanasabing aktibidad para po sa andurog sa eskwela outreach program. Ang ticket mababakal po sa opisina. Maawot ni man po pasalamatan ang mga nag-donate kay nakaaging simana, mga minasunod na anonymous, duwang tig 1,000 pesos, 700 pesos, 500 pesos, 550 pesos, J. Lubrin, 1,400 pesos, March 2026 Sele Takers, 1,150 pesos, as in Solar Hub Installation Services, 500 pesos. Diyos mabalos po. Matindog na po. An kagurangnan mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan kamo kan mamumuto na Dios an Ama asinan Aki asinan Espiritu Santo. Amen. Lakaw tapos na an misa. Alleluia, alleluia. Salamat sa Diyos. Alleluia, alleluia.